Player of the tournament, man of the tournament, goalkeeper of the tournament, Sivulindlebe, goalkeeper of the tournament, Inobakacinga ngubani? La player of the tournament izaba nguwe. Enkuthazo kule tournament ngoba bakhona referee babona lapha izolo befundisa ngicela nje official benye ku-official nje ize ngaphambili. amazwi ezawathi gqabagqaba kule tournament. Kazam, njengoba beniphathele le midlalo, ndicela uva kuwe, ubone njani and iyintoni okwenza uba ungakwazi into yoba kunyaka ozayo unga-eda okanye kwi-players, njengoba ubungumntu o-officiatayo, ubone njani? Mandiqale ndibulise, ndiyanibulisa abantu baseLeweni nonke. Hayi, ndiyababona baphilile. Andiqondi le nto ndizawuba zawube silapha. Mhlawumbi ke ii-colleagues zam zawuba khona, ndazi, because into ye-refereeing siye sirhalele into yobana kuze abanye abantu komnye unyaka, ingabi into yabantu abanye. Niyandiva mos? Into endifuna uyibulela kule tournament, nikhe nayibona i-red card iphuma? Ayikhange ibekho ngenxa ye-discipline kwii-players zenu. Sibulela kakhulu uba ii-players zenu zibe disciplined ngolu hlobo. Indlela esiziphethe ngayo ibentle kakhulu, iyancomeka. Siyacela ke nangomso nakwi-tournament ezawuphinda ibe khona niziphathe ngale ndlela niziphethe ngayo, siyevana? And siyavuya kha kubekho team ikhalayo kule tournament ngendlela esirefle ngayo. I-refereeing sifumanisa into yoba iyoyikwa ngabantu abafuna uyijoyina abantu i-refereeing. Mna ndime apha phambi kwenu ngoku ndinguqongqo, ndicinga uba abaninzi bayandazi phaa kumabonakude, ndingu-referee kwa-Premier Soccer League, kwa-PSL, ndirefla phaya. Sinento ke sifuna uyenza apha kwi-former Transkei yokoyika izinto zonke sithi zaseRhawutini, izinto ayizozaseRhawutini. UAndile Ncobo usuka apha eNqadi kuGatyana, wahamba waba ngu-referee phezulu. Sinida oo-referee, sinida ingakumbi ulutsha olusakhulayo lijoyine i-referee, siyicela kakhulu ke loo nto. Okwesibini, ii-fans zalapha ziye zasiphatha kakuhle, kha kubekho kwangxabano apha. Into ebezithe zakhona zibe izinto ezininzi ezingenamsebenzi. Ezinye ii-tournament zidla ngomiswa, kungaqhutyekekwa ukudlalwa ngenxa yesimilo sabantu ezingakhange sibe sihle. Siyayibulela ke naleyo into. Siphinde sibulele abantu abadala. Abantu abadala abazihambi iinto zebhola, but apha siye sothuka, abantu abadala, ootata, oomama bagcwele apha kuzosikhuthaza, siyayibulela loo nto. Andizuba mde kakhulu, bantu bakuthi, ngenxa yexesha sibulele, kodwa ke siyabulela ngayo yonke indlela esiqhubeke ngayo. Nesibeke ngayo siyabulela, nemihle i-final izimisele nayo siyabulela. Enkosi. Ngatsho-ke, masibulele kakhulu. Nivile ke, ndike ngatsho ngathi usuka phaa kwi-PSL bangandixelela abanye, uyingqinile ke ngoku yonke into endithethileyo, ake simnikeze nathi igqabagqaba. Okay. Mandibulise nami ngokuzidlala namhlanje. Andizuba mde kakhulu, kuye sekuthethwe kakhulu ngabantu. Qha into endizoyenza apha, ndizokunika amaqela. Ndizokunika amaqela because kwenzekileyo sayichaza kwa-early tournament. And ndandibajonga abantu, ndifumanisa abantu bacinga uba yintoni. Xa bacacisela ngee-prizes ngayo yonke into, bathi hayi suka, izinto zakho nabantu. So ii-team zoba very very late. Kwakhona ezimele kakhulu beyisebenza. And ke ngoku ndaphandle ndiphethe ngomntu ebekudlaliwe, ebudlaliwe. Ithe into yam ingafakanga. Inoba futhi ii-players ezam. No, ukuthiwa ii-players zakho, ndinazo ii-players zam team. Ndifuna ubona ii-teams ezi, otherwise ngengekho nje namhlanje if sesingakhange sibe nazo ezi teams ezi. Ndibula ii-teams. Mandigqibezele ngokuthi ndibulele u-Aodidi. Kangangoba njengoba ndihamba apha namhlanje ndiyakrwekrwekrwecwa ngamathuba avelayo.